Þannig sigur fyrir svo sem kannski ekki endilega þáttur með allan leikinn? Nei, en þú veist, við náðum samt alveg að halda þessu svona þokkalið allan tímanum. Það var þarna, þetta var erfitt einhvern veginn í byrjun og litum að verja helvíti vel frá okkur og þú veist, ég held að það tekið bara, þú veist, 7, 8, 9 döðafæri þarna í fyrra leik eða eitthvað. Sem voru bara að skjóta í hann og þess að neina, við náðum svolítið að halda vörninu og ég veit ekki hvað við skoruðum þannig að nýju fyrirhálleika eða eitthvað skilur við, það er bara fínt skilur við, en það er bara, já, það er svona erfitt með að skora í fyrirhálleikinn, en svo svona komundu nú hægt og rúlega í seinna hálfleik sko, og mér finnst það kannski aldrei hættulegt sko, þó þeir væru svona nálátt okkur svona, já, of lengi, en svo náttúrulega bara, þú veist, sást físikinn í lokin sko. Kláruðum þetta með sex eða eitthvað. Smellu svona hjá okkur svona í upphæði seinna hálfleiks á mjög skömmu tíma og þá einhvernig náði því fimm marka forystu, það er mjög erfitt að ná því af ykkur aftur. Já, það er örugglega frekar erfitt, en þeir eru samt segir sko, en það kannski gekk bara ekki alveg nógu vel heldur í sókninu á þeim og við byrjum náttúrulega að spila þarna þrjusu vörn í seinna hálfleik, Orri og þeir voru komnir alveg í topp stand sko, þannig að það var heldur gott sko, þegar við náum upp svona vörn sko. Breiddin að koma tilbaka í okkur? Já, nú erum við að fá alla menn inn sko, það var allir komnir í dag og það er bara algjör klassi og við þurfum á öllum mönnum að halda fyrir þessa útliðu keppni, það er alveg nokkuð ljóst sko. Og áfram bara átt að stuði í hægri hóðinu? Já, já, við erum alltaf í baráttu sko. Já, það er svo viss. Já, já. Hvíður fyrir fimmtæðinum? Er svona, já, hvernig svona leggst þessi leikur í með þennan leikur sem við þurfum að vinna á fimmtæðin? Nei, mér kvíður ekki fyrir honum, ég er bara meira spenntur að halda áfram sko. Við ætlum náttúrulega bara að klára þann leik eins og þennan og það verður bara mjög gaman, það er ekkert breytt skilur við bara höldum áfram að spila okkar leik og ef við gerum það þá vinnum við. Mikilvægt að, já, fara ekki í þrjáleiki? Já, eða þú veist, skilur við, já, við ætlum náttúrulega ekki í þrjáleiki en ef það gerist þá tökum við því bara en við ætlum náttúrulega ekki í þrjáleiki, ég meina það kannski bara er einhver orku fyrir okkur að taka þetta allt í tveim en ég meina það kemur bara ljós.